nomakoti nabasandufika torho nabantu abatsha nabantu abancane igama lenkosi yami Yesu. Ndiyabulisa ngegama lenkosi. Amen. Ndiyabulisa ngegama lenkosi. Izolo besilapha ke ndizebafazini. Zebafazini Jesus aba bathi ahlonela uThixo. Utsho bani? Utshoni? Nanke ngenizange uma beningahloneli uThixo, ndihambe nabantu abangahloneli uThixo. Ndize kuba ningabafazi abathi ahlonela uThixo. Endize kubo ke bathandekayo izolo. Ndethile ke kulo izolo bathandekayo sithetha ngomfazi ekhaya. Umfazi ekhaya. Mfazi kodwa inibesibeke ebesike sayibeka phambili izulu ukuba wena unenhloko ekhaya. That means wena ufuneka uthobile. Unegunya phezu kwenhloko yakho elingutata. Igunya labekwa emazulwini. Awunayo enye indlela unga-underestimate umuntu onjalo. Because ubekwe intoni? Lizulu. Irrespective of imeko yakhe ithini yasemhlabeni uThixo wenze ngamabomu. Uba masibeje. Singafani. Kodwa yena eyintoni? Eyinkosi. Eyinkosi. Thixo une-purpose always. Akenzi nje. Lumke yedwa. Thandekayo. Kanti uhlala njani kumfana? Ngokuthobela. Makoti wangoku osithikayela igama lithobela ntokuxolela. Ndisebenzisa de ndotsho. Ngoba kuthiwa umfazi funeka athobele bani? Thobela utata. Thobela utata. Kanti niyeke nale nto uba equal partner. You will never be equal to come equality up. Sozibeko. Amen. Sozibeko. So gender equality. Sozibeko. Sozibeko ngokaThixo. NgokaThixo. Hallelujah. Hlale nabantwana bakho kamnandi. Kamnandi. Nabantwana bakho. Uhlonele bani? Uhlonele uThixo. Uhlonele uThixo. Ubona uThixo wena. Ubona uThixo. Ngoba uThixo wenze uThixo ombonayo. Ngoba lo akabonwa ngeso lenyama. Kodwa ufuna ukukhonzwa. Ufuna ukukhonzwa, ufuna ukunika ipractice. Wena apha ekhaya. Akunika ipractice yokuba uqhele ukukhonza because ungumkhonzi. Inkonzo yakho ayisiphelele ekhaya. Inkonzo yakho nje umfazi ohlonela uThixo uzophela endlini kaThixo. Apho uThixo ufuna ukukhonzwa ngendlela. Le ndlela uThixo athi khonza ngayo uyena ngakho ile ndlela afuna ukukhonzwa ngayo yena uSomandla. Amen. Ufuna uThixo ukukhonza umhlonitsha. Amen. Ufuna ukoyikwa ke. Ufuna ukoyikwa. Ndathi umahluko phakathi kotata ekhaya, Nkosi yasekhaya. Umahluko kuba Nkosi yasekhaya yahlonitshwa uThixo uyoyikwa. Amen. Obviously into oyikayo umenza uhlonipha. Amen. Yazenzekela. Amen. Yazenzekela bathandekayo. Namhlanje ke ngifuna uthetha indlela yokukhonza. Indlela yokukhonza. Indlela yokukhonza. Because uThixo uyaceba. Uthixo unelizwi lakhe. Athi sinobongana. Aphinde athi Thixo ukuze lihlale makufundiswe. Ukuze lihlale izwi makuthweni makufundiswe. Afundiswe. Fundiswe abantu ukuze lohlala izwi. Fundisa ke ntoke. Indlela yokukhonza uThixo. Ikhuthethe ingoma ethi sikuyo indlela
sikuyo indlela ekhaya apha abantu abahleli ngendweba njengoba sithwele kanzima kumhlaba senze ngathi asiva sihleki ngahlekisi kodwa sikomba siyindawo ngoba simunelele basiyofika kwelo khaya siyohlala ngendweba lapho siyohlala ngendweba athandekayo kodwa kukhona izinto ezithi ukuthi kufuneka lo muntu uhamba kule ndlela abe nomahluko ngazo abe nomahluko into sendleleni ebheke ekhaya esibini is different umuntu ongaboniswayo osemnyameni uthi kuthi ingoma ithi izingabi nakuphikwa kuthi izingabi nakuphikwa yonke imilo yonke imilo kwanemikhwa mikha yakho ingabi nakuphikwa athi ndiyamazi unje ndiyamazi unje aphinde umuntu athi ndiyamazi kukwenza kwakhe imikhwa yakhe uhamba uye lo behambapha ngoba imikhwa yakhe ayiphikwa imikhwa yakhe yaziwa ngoba umfazi unothixo ohlonela uthixo kanti noba ungubani milo yakho zingabi nakwaliwa ngabi nakuphikwa yonke imilo anemikhwa khona imikhwa yomuntu ongenathixo ikhona imikhwa yomuntu ongenathixo kanti khona imikhwa yomuntu onothixo ukutsho ukuthi egama alibanga kwaphela egama lithi umkhwa because kukhona umkhwa ombi khona umkhwa omhle ukhona ukumila komuntu kuthiwa yilowa umile umuntu omhle kanti khona bakuthi hayi asiyontoleya milo yakhe imembe bakuthi asiyonto kodwa imili yakhe right yenza bakuthi into letho okanye umuntu lo milo yakhe athandekayo bensathethe ngehighway izayifumana into le mikhwa nizayifumana wanamhlanje kodwa ndisathetha ngohighway lo siyakho apha endlini kathixo siyahamba sendleleni ebheke ekhaya ezulwini akhe ndithethe ngezitalo encincayo apha phandle mhlawumbi uzondiunderstand bathixo mhlawumbi azigabhuke ezalapha esitratweni ayigabhuke ke ugcwala amanzi esitratweni ziyaqabuka hayi ndayibona mna ke lacala ziyaqabuka sigcwala isitratweni sithi and funeka utheni uwelile funeka uwelile amanzi athini athi stinka ngamanzi edrain lamanzi is it possible ungabantu kanuka kodwa uthixo usenzele na even nabantu apha endleleni uyabona kubekwe ilitshe apha phinde ubekwe ilitshe pha ubekwe ilitshe pha those are the stepping stones to avoid ungafunyanwa ngamanzi antoni edrain ungafunyanwa ngamanzi edrain. Those are the stepping stones. Today I'm going to tell you about the stepping stones on the highway to heaven. Those are the stepping stones because Satan will not see. And then we turn that stepping stone. But understand the stepping stone. The stepping stones is to heaven. Higher, above the level of the devil. The level of the devil. Amen. Hallelujah. Jesus. But we are told
uyaxovuza nje imikhwa yakho ayingawo uzakufumana and be problem ebandleni. Amen, Jesus. Because awuthula ukunyathela thula unyathela endlini kaThixo. Uthini kuThixo? Uthini kuThixo? Uthini uThixo bakuIsaya 48 17 to 18 ba-andithi chila uthi mna utsho ngoIsaya uthi mna ndinguYehova naYehova ndingokufundisa okungakuncedayo ndikunyathelise ngendlela oyakuhamba ngayo. Ndikunyathelise these stepping stones ngamanyathelo akunika wona somandla so that ube in a position ba uhambe ngawo. And umuntu ohamba ku-stepping stones manje akarelaxanga. Urelaxing umuntu ohamba ku-stepping stones akarelaxanga, unexhala lokuwa. Theni kamakhola achabalala kangaka funeka abantu likholwa uqweqweze ukudludwa amanzi ngoqethe ungabe umhlaza othe vaxa ofumaneka kuyo yonke indawo uzawudyobheka uzawudyobheka enyameni nasemoyeni uzawudyobheka. Kanti Thixo fanele lo umhlonelayo ufuna kanjani? Ufuna abangcwele ufuna abahlambukileyo ahlambukileyo ngenhliziyo ahlambukileyo emoyeni ufuna kanjani? Ufuna ukuceda ukuzijonga njengoceda beyingcathu beyingcathu esimungu andithi isimungu umuntu othulele udade Amose athi isimungu senye into kodwa khona umuntu othuleyo thula uthixwaka thula isicwaka ngoba ngeli xesha lide usho Amose thula uthixwaka ngoba eli xesha lide sufumaneka yona indawo ethethayo indawo ekhokothayo sufumaneka yonke indawo ekhokothayo izinto ezingengabuthixo fumatheka ke uthi qapha amagwebu apho uzawuthetha ngothixo khona. Don't visit uvizithe ufike uphumele konke ungakhange uthi pe ungakhange uthi pe ngenzwe kaThixo ngenazi indaba asingathi uphethe nobamba phandle apho hayi abasenkonzweni abanandaba ade bagosiphe nangezwi langecawa ndiyaphosisa othi kubantu igama elithi nkonzo lisebenza apho kukho igunya khona. Sikhonza uThixo igunya lamagunya. Inkonzo lisebenza apho kukho igunya khona. Phofu nakwaMlungu hayi ndikhonza phaa kwaBhasibani igunya ngane kuBhasinto apha siyakhonza ke thina igunya lethu linye kuSibakade. Sibizwe sonke bathandanayo sibizele ukukhonzeni sibizwe sonke sibizwe sonke nikeke nina unobizo ubiziwe into enazi misinterpreta izinto ufuna hayi ababizwe ngoPastor biziwe ayi ungumbizwa yena qala just like you ungumbizwa nawe biziwe naye biziwe. That is the first step. Sethu sonke into na yena within
selapha uThixo wabona into potential. Jesus. Want to raise above other servants, above the servants, the servant. But you go take so that as a lead, ibandla likaThixo. Umvila mfundisi wami ndamthanda uthi ndandiyokutitsha kodwa elali ndaphanqandosi yangapesibazatana kodwa ndapha ndithetha ngezinkathixo kulabantu away from home. Away. Up to separate. Jesus. Thixo. They were separated from people. Just like Moses. Moses was separate. Hallelujah. Went watch your land down. Up like a woman chorokona, but money kona, so that it is because you are going to lead. Oh, Uthixo raise and promote again igameni labakamandi. Promote within the servants. We are all the servants. Hallelujah. We were called to serve the Lord. We are called to serve the Lord. Why any? Amen. We are called to serve the Lord. We are all servants of the Lord. We are all servants of the Lord. Better that we are so busy. So busy nguThixo. So busy nguThixo. Hallelujah. Bakubizwa uThixo. Ngoba khona umuntu ozizele lapha. Ewe. Sizengobabalo. Ewe. Njengobabalo kaThixo. Hallelujah. Uthixo wathanda ukuba kule ndawo. Akubiza. Wavuma ngomlomo wakho. Wavuma ngomlomo wakho. Bakunkosi Yesu. Yamvuma uYesu ngomlomo wakho. Ngiyakholwa uThixo isona amandla onke. Hallelujah. Umdali wezulu nomhlaba. Ewe. Nakuye kuKristu unyana wakhe. Amen. Owafa. Ofela izono zethu. Ngiyakholwa. Ngiyisivumo. We say izivumo. And you become automatically, you become a servant of the Lord. Hallelujah. A servant, a servant, according to the instructions of the boss. And you turn the kanjani. And the kanjani. And what that's all busy. Busy now. Look, you get up. That makes you boldly. Hallelujah. And tirelessly. Hallelujah. Or fearlessly. The side. Speak from different angles. Now, tell me when that's about this, you go in. Think I can't go again to tonight. That spirit. So boldly. Yes. Memang challenge buba. Because God cares and highway. Yes, my friend. Bizo. Uthi. Esisigqobothelo sika Yehova. Sikwenza uma ube bold. And usebenze tirelessly. Ungabuze egazini nasenyameni. Ungabuze egazini nasenyameni. Manje usabe high blood yamithinda namhlanje. No. Go to God, uyakuthixo. Uyayivamos. Thixo nathi. Ngifuna ukukhonza. You know me more than I know myself. Yazazi amalungu omzimba wami ngaphezu kwandiwazi. Stop this. Hallelujah. There are no calls. He's going to do that. Hallelujah. Go and pray to people. Don't tandabuza. Don't underestimate your people.
yawena uthi ufuna kanjani ufuna kanjani usabe usinsini usabe useventy call ufumana ukwaneliseka usakufuna ukwaneliseka emphefumulweni nasengqondweni nasenhlizweni ufumana ukwaneliseka ufumane la peace. Amen. Peace. Oh yes. Even noba usokola kangakanani na imeko zivukele kangakanani na kodwa uya nursing that peace. Hallelujah. Phakathi kwembandezelo you've got that peace. Yes. Njalo moyeni. Phakathi kwembandezelo you've got that peace. Ngoba imbandezelo isebenza ucikidela kwakho. You can't run away from imbandezelo and uthithuzeka ngabo nezithalo kufatana uthixo uyaziyeka because uthixo uyayazi uzayijika lento. This mbandezelo ibekwe nguNkulunkulu kaSathane but I know nothing. Isaqikida ukholo lwakho. Hallelujah. Ngoba uthixo ufuna abacikidile. Praise God. Ufuna abacikidile. Praise Jesus. uthixo uthi uYesu uthi unyana womuntu wehle masuli wehle masuli uYesu the son of the living God. Amen. Akazange azibalele ukuthini uba ese emhlabeni athi ngifuna ukusevwa Njalo Nkosi yami. ngifuna ukukhonza because I'm the son of the living God. Wezela ukuba azokuvenda services. Amen. To the people. Hallelujah. Abantu baphume endleleni. So Hallelujah. Jesus came to save. Hallelujah. That means we have to make connect that asihambe manyathelo nayo. Amen. Wayesebile uYesu nguThixo. We have got to save. Hallelujah. Wayesebile uYesu nguThixo. We have to save him. This is our turn. Lento kaloku ingumina ethe. Ewe. Do something right. And Lord, uzaphinda kwenzele do something to this woman. Amen. And naye in return uzakwenzela njalo ngu-ina ethe. Ewe. Hamba ngolo hlobo. Khona uthi uzomona uThixo azozibeka unguThixo. Kodwa neglect uThixo okanye qhatha uThixo usendlini kaThixo. Uzambona abantu avuthula bangqoka kutheni. Njalo moyeni. Jesus. Njalo. Amen. Thandekayo. Ayizosave Yesu. Thina sihamba phi emanyathelweni akhe. Emanyathelweni akhe. Thixo tethandaza. Ngathi abiziweyo wathi ngithandazela. Wathandaza ngathi uYesu thina babiziweyo. Wathi ngithandazela ukuba agcinwe kule nkohlakalo. Ewe. Asinayo indawo sihleli kuyo. Sihlala enkohlakalweni. Siphila enkohlakalweni. Hence kufuneka inkohlakalo uhlala phakathi kwayo. Ibone imikho yakho yobuThixo nokwenza kwakho kobuThixo. Amen. Njalo moyeni. Hlala phambili agcine kule nkohlakalo. Gcine kule nkohlakalo. Uhloniphe inkohlakalo. Amen. That's because indlela ophila ngayo. Inkohlakalo ihloniphe. Jesus. Ihloniphe inkohlakalo. Hloniphe. Thixo ngeke akuyekele. Thixo ngeke akushiye. Thixo ngeke akuyekele. Thixo ngeke akushiye. Isike ngoku bathandekayo. Gogo. Amanyathelo akhe. Sihambe amanyathelo kaJesu. Ebese iqalile indlela. Amen. Wasakhonza. Wayenza kanjalo. Funeka sicancade. Don't stepping stone to heaven. Yena sewahamba wadlula usekhaya. Uyabuya ngenye imini azosithatha. Kodwa funeka azothatha abantu abanyatheleyo emanyathelweni akhe. Ngabo abazakuqala icilongo. Hallelujah. Oh yes. Abesebengasathuni nonyathelo. Sibengathi bayafly. Nkosi yami. Afly. Hallelujah. Jesus. Because indlela bayayazi. Uthi bayipractice kudala indlela ebheke ezulwini. Bayayazi. Indlela bayayazi. Thandekayo.
uthi kuThixo because uThixo on number 1 uThixo uyinyaniso uThixo uyinyaniso uThixo uyinyaniso uthi ke your step number 1 khonza uThixo ngenyaniso Hallelujah. manihlola njalo ngabantu sasenyanisweni kaSibabele na manje uJohn sipilini ngabantu sayibambile na ngabantu sasenyanisweni na antaphumi out of the line ngabantu sasenyanisweni kaSibakade na lo Sibakade akabekho umlonyeni kuphela na ngabe izenzo zami zitshona Yes. ngabe ummema ngutshona Amen. truth khona uThixo ngenyaniso athi ke yoyika uYehova umkhonze ngenyaniso nangenhliziyo yakho yonke yoyika uYehova umkhonze ngenyaniso uba ukwabamba ukoyika uzaba in a position yoba uhlale enyanisweni ngoboyika lo ungaphezulu kwakho. Amen. Uthi ubona naphansi kwamanzi ungekho ababoni khona. Jesus. Ngoba abantu soyefika phekwenza uyika. Phela uyika inkonzo kaThixo semidlebeni. Jesus. Hallelujah. There's no truth. Ayikho. Into nakuhleli nje ama emblem wayintonina. Ethi ngandisinisiwe. Sinisiwe. Noxa noThixo nabantu akanaxolo. Akanabo. Jesus. Enkonge naxolo nabantu unaxolo noThixo manje. Njalo. Ohlala jabalaza. Ngoba ndingena naxolo nalo mfazi ngimbonayo. Ndizonoxolo njani noThixo othi adibe noxolo. Okanye madibe nenyama. Jesus. Thixo Thixo tufuni. Ukhumbula izenzo zakhe. Ukhumbula ntoni? Izenzo zakhe. Ukhumbula izenzo zakho. Ukhumbula izenzo zakhe. Kuwe ulapha nje ukwenza kwakhe. Ulinenekazi kunje ukwenza kwakhe. Ukwenza kwakhe. Khumbula izenzo zakhe. Uqonga lo ngokukhonza nyanyana. Bathi bekuye nyanyana. Mandiphelelise. Hallelujah. Mandiphelelise. Njalo. Mandiphelelise. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Phinda uThixo umkhonze faithfully. Step number 1 is the truth. Step number 2, uthembeka. Thembeke manje. Ubukwathembeka uThixo. Jesus. Uzawuthembeka kubantu. Awuthembeka. Thembeka uThixo. Thembeka uThixo. Aphezile. Thembeka uThixo. Into endithandayo ezinto uzenza pha kuthi uthembeka kubantu. Thembeka kubantu. Thembeka uThixo uthembeke nakubantu. Azumshiya umuntu xa uthembekile. Awumbona ngamehlo. Ndizawuthembeka kule nkosikazi. Ndithembeke kule nkosikazi. Ngoba mna ndithembekile. Ungabuchitha nje manje. Jesus. Abuchitha. Ndingathitha naba chitha. Kodwa nasebenza ngalenza mana becaweni ngama lokuchitha alikho. Achitha. Thembekanga. Nekuthembeke. Amen. Thembeka. Amen. Thembeka. Hallelujah. Thembeka endlini yakho. Thembeka endlini kaThixo. Ngoba izindawo zakho zombili zezakho. Njalo. Thembeka kuthi bese kufewe. Thembeka. Ugcina inyaniso, ugcina uthembeka along the way. Malibe ngothembeka ndingamhluphi endleni. Balukho ufuna ngisho bakathi. Oh, yes. Balukho ngisho phese
person next to you. Oh, Hallelujah. yes. Babenhlupho. Amen. Inhlupho abantu abangathembeka. Hey, Nkosi Moyikwa. yami. Inhlupho. Jesus. Khonza uThixo. Love you. Love you. Ngoba uThixo uthe, Thixo luthando. Amen. Luthando. Luthando. Jesus. Uthixo uthando asithanda ngalo. Hey, Moyikwa. Uthando awasithanda ngalo. Hallelujah. Waqamba his only son. Uba zofela emhlabeni afele thina namhlanje sibizwa ukuthi ngabantwana bakaThixo. Amen. Mkhonzeka ngolo thando akuthanda ngalo. Oh, yes. Ngoba yena wasithanda kuqala. Uthixo practice izinto kuqala. Uthixo asinyanzeli into ukuthi masizenze engakhange yena yenze. Oh, yes. Jesus wathembe kwasekufeni. Away. Because wayigqiwa wathi thuma unambiko yokuhlangula abantu. Amen. Kodwa zamethe zomhlaba watshicelwa wathukwa wenza yonke into wahlatshwa waphela emqamulweni zokufika kodwa zange ayijikele wathembeka kwathi kwasekufeni. Yilokhu ufuna naloo nto ke kuwe wena mkhululwa wena mhlangulwa ngegazi thembeka ukuthi kube sefeni. This is your turn. Hallelujah. My God. Turn yakho. Jesus. Amen. Turn yakho. Thembeka ukuthi kube sefeni. Away. Thixo khonzeka uThixo ngothando. Thando ongathi wasithanda ngalo. Funeka simthande ngalo. Oh, yes. Simthande ngalo. Umfowayibeka qathi ukuthi Thixo uyidimanda yokuthandwa. Away. Yakudimanda ukuthanda uThixo. Uthathi uyithande inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Because uThixo uyadimanda ukuthandwa. Yes, my God. Yes, Jesus. Thixo uyadimanda ukuthandwa. Yeah. Thixo ngoku thande. Away. Abuye athi thanda nalo. Away. Sozamshiya umuntu Njalo. ombonayo athi thanda nalo. Away. Thanda wona uthande nalo. Hallelujah. Next to you. Jesus. Umazi ungamazi. Amen. Related or not. Njalo Nkosi Umuntu yami. kaThixo. Amen. Umuntu kaThixo. Away. Thande. Away. Thande. Away. That is the one another stepping stone Jesus. to heaven. Hallelujah. Ukuze ungangeni. Ungajobheki enyameni. Ungajobheki emoyeni. Amen. Ngoba uThixo ufuna abahlangulukileyo. Amen. Pha Nkosi yakona ufuna abahlangulukileyo. Yes. Ufuna abahlangulukileyo. Ufuna sisihlambuluke sengane. Jesus. Thixo athi khonze joyful. The love and joy. Those things they're related. They're related to zinto. Lo magama lokho are related. Kone relationship phakathi kwalo magama. Because apho uthando khona there is joy. Jesus. There is joy and happiness. Apho kukho ntoni uthando khona. Apho kuthando khona apho kuthando khona apho kuthando khona apho kuthando khona Away. there is joy and happiness. Hallelujah. Okungazukuthiwa eternity uphele xa singathi noko is yes is land luphelile no ongathixo alipheli. It's an ongoing thing until you die, Hallelujah. until you reach home. Away. Until I reach my home, Away. I'll never depart from thy way until I reach my home. Hallelujah. Hallelujah. Don't yet until you reach your home. These are the stepping stones zakho on the highway to heaven.